Bismilláhir rohmánir rohím. Assalámu aláikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Keén asó adoijja bái boin ókkol? Acá gorí de onora beggún gom asó. Alhamdulillah, Allah pake de asé añáre yó gom raikké. Tóile aijja saiyum de añára number D ttu. Number D mazé aiyóre hoódde, give the most suitable word to complete each sentence below. The first letters are given to help you. Tóu tuáñra buzór falla, fottín foredde fonna ari. Give the most suitable word, dó beci laikká word ore, to complete, fura goríbolla buli, each sentence below, lamar fottí sentence ore, the first letters, foila horof ore, are given to help you, diya giyé tuáñre emdad goríbolla, mane modot goríbolla buli ore. Tóile yiántu ek nombor mazé aiccé de, Mong Mong won the second prize in running. P ttu yiántu ki lekíba? Prize lekíba yíanot. Suri wa. Mong Mong won, Mong Mong zitté, the second prize, dui lombor su, in running, duñrar mazé. Tóile duñra duri zibbar diyé de eçé second prize hone faiyé de? Mong Mong faiyé hoódde. Tóile Mong Mong won the second prize. Mong Mong zitté dui lombor su loiyóre kiyór mazé? Duñrar mazé. Dui lombor mazé aiyóre hoódde, he can spend a lot of money because he is a wealthy man. Mane, tóile he can spend, íte fare hóssa goríyore, a lot of money, beca beci thiañ. Mane hondilla buzótto, macállah. He can spend, íte fare hóssa gorí, hóros goríyore, a lot of money, beca beci thiañ, because, etolla ya, he is a wealthy man. Íte accíl uggúa tuañgor manúic, e mazé wealthy lekíba. Healthy hoóde aramiyot, healthy hoóde tuañgor, ide aramiyot riya. Sorry, healthy hoóde aramiyot ore, wealthy hoóde tuañgor, e mazé wealthy lekíba. Tóile íte fare beca beci thiañ hóssa gorí kiyólla íte tuañgor manúic hoódde. Ene, scientist makes experiments in a laboratory, laboratory. Laboratory hoóde hújra ar kamra, zibar mazé science dar ókkol asé, bibinno dóronor asé, ki ókkol rakó, experiment goríbolla saman ókkol rakó, ziba ki hoó? Laboratory buli hoó. Tóile scientist makes experiment, scientist ókkole experiment goijjé in a laboratory, laboratory mazé. Elottu laboratory lekíba. A drum is a percussion instrument, seme percussion lekíba. Drum hoóde uggúa percussion instruments. P ttu percussion. The string of a piano, tóile yiántu búttu gorí lekíba hoilé vibrate. Vibrate mane hafon. Pianor mane bazar ziba bagiya táke, piano hoóde uggúa harmoniyar dhikká hiziriya. Yar mazé string táke, rosí ore hafe de na. Tóile the strings of a piano vibrate. Tóile vibrate gore, pianor rosí zin asé vibrate gore, hafe de, when, zeéñtte, the hammers strike them. Añtura loi de asé inore strike gora za, mara za. Tóile añtura loi de asé ibár mazé maredde óile, hoçé maredde? Pianor mazé maredde óile, tóile e pianor de asé zin harosí asé ki gore? Vibrate gore, hafe. The strings of a piano vibrate when the hammers strike them. Strike them mane inor mazé mara za, strike gora za añtura loi re. Bala de well, bala. The weather be fine tomorrow, mazé W ttu murad weather óibo de ya. Well mane bala. The weather be fine tomorrow. Mousum óibo bala hailla. Tóile well mane ki? Bala. The weather be fine tomorrow. Mousum óibo bala aidda hailla. Karon gua gui hoódde yíanolla buli zaráttu fonna aiya, beca beci macállah zará buzó, taráttu ocánti lagibo. Engori gua gui hoór de macállah, añára no buzír né. Tóu añára buzíle ekka sobor goríba deri, eçé kessú fuain asé de, no buzí de fuain asé, ekkán hom buzí taráttu asé, ekbar, duibar, tinbar hoilé tóu saf gorí buzí fare de, tóile asté asté hoódde yíanor mazé añára mone goríba. Taráttu beca beci macállah zehen hafeza asé, ítara asé ekbar hoilé no, etbar hoó faren hoibó. Toi zaráttu zehen hafeza hom asé, ítara horí fare fon, bec asé de ítara horí fare fon, beggúnolla asan hom gorí banai dibi dibi. Añára incállah ekkán video lamba óibo, mone mazé Allar waste hosto no goríba incállah. Toi acá gorí incállah beggúne buzí faijjó. Tar bade asé zaiyóre Number 7. He brought a camera, ema camera lekíba. He brought a camera to take photographs. He brought, íte ainné, a camera, sittú camera lekíba. Uggúa camera ainné to take photographs, photo re ki goríbolla? Maribólla. It is very hot in summer. Beci gorom, goromor mousumor mazé. The temperature, temperature area, the temperature goes up to 104 F in Yangon. Tóile temperature mane gorom de asé, goromor temperature de asé, goromor de asé, temperature giyé bóle 104 Yangonor mazé. Temperature lekíba number 8 ot. Number 9 or mazé aiyóre hoódde, we heard the news. Añára fúinni hóbor ókkol on the radio, radio r mazé, and baade watched, dekkí, the match, match ore zita zitire, on television, TV r mazé, ema television lekíba. She wore a pearl necklace. Pearl hoóde muttire, uá híra juhar mutti asé de hoóde. She wore a pearl necklace. Necklace lekíba. Híbaye findé ekkán de asé muttir necklace ore, muttir hárore around her neck, íbar golar sarigultu. The Olympic Games are the best own, sorry, best known. The Olympic Games are the best known. Olympic kéla hoódde íba beci mocuhúr sporting area, sporting mane óilde kéla ówa. Beci sporting event, ema event lekíba. Tóile Olympic game hoódde íba beca beci, beci de asé mocuhúr kéla in the world, duniyar mazé. Er mazé event lekíba dirine. 12 lombor. We wear warm clothes. Añára finní gorom hóor ókkol to protect, ema protect lekíbolla. Lekíba dirine to protect ourselves. Añára nizore nize sólibolla from the cold, hontú thánda turi. Tóile we wear warm clothes, añára findí kiyóre gorom hóor ókkolore to protect ourselves. Añára nizore nize sólibolla buli from the cold, thándattu. He could not, tóile P ttu mora tumi ki lekíba? P ttu lekíba diyar mazé participate. He could not participate in the inter school sports. Íte school or kélar mazé, school or kélar cúrur mazé ki ói no fare, participate ói no fare, córik ói no fare, because etolla he was ill, íte biyarem accíl. 14 lombor mazé aiyóre hoódde, A diyóre from all nation can take part in the Olympic Games. Tóile mazé at least lekíba diri, A ttu, at least. At least from all nation can take part in the Olympic Game. Tóile hamas kom akhérkar de asé, fottí nation, fottí koumottu de asé, mane Olympic Game hoódde íbar mazé hissá loi fare hoódde, kéla zai fare. He, and 15 lombor. He is an honest man, you can trust him. Íte uggwá rahámdilla manúic, cáhadilla manúic, tui tar de asé biccác gorí faribi. T ttu ki lekíba? Trust lekíba, incállah. Assalamu alaikum.